السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن. إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. Bu ayetin meali şöyledir. Kendi Rabbinin yoluna hikmetle ve iyi nasihat ile davet et insanları ve onlara öyle delil ile tartış ki en güzel olsun. Şüphesiz senin Rabbin onun yolundan sapmış olanı en fazla bilir ve hidayete ermiş olanları dahi onların dahi en fazla bilgisine sahiptir. Dünyanın birçok ülkesinin cemaatleri kendi şura meclislerinde şu teklifi koydular ve güzel bir şekilde tartıştılar ve programlarını her cemaatin meclisi şurası bana gönderdiler ki nasıl biz tebliğ görev işlerini İslamiyet'in mesajını ülkemizin her tabakasına ulaştırmak görevini en iyi şekilde yapabiliriz. Yahut onu daha güzel temeller üzerine oturtabiliriz. Ahmediye cemaati, İngiltere'deki Ahmediye cemaati dahi bu sene kendi meclisi şurada programında bu teklif vardı. Şura meclisi bunun üzerinde çok tartıştı ve tartışarak kendi programlarını hazırlayarak onaylanması için bana gönderdiler. Fakat daima hatırınızda olmalı. İster tebliğ görevi için planlama olsun, ister başka bir iş için planlama olsun. Meclisi şura meclisi bir planlama yaptığı zaman değişik teklifler şura üyelerinin önüne geliyor ve ondan sonra son bir karar veriliyor. Yahut üyelerin çoğunun bir düşüncesi üzerinde onlar birleşiyorlar ve ondan sonra onun üzerinde amel yapmak için bir program hazırlanıyor ve halifenin önüne konuyor onaylaması için ve onaylandıktan sonra onun üzerine bütün yeteneklerle ve güçlerle
amel yaptırmak ve yapmak meclis üyelerinin dahi sorumluluğudur ve her yüzeydeki cemaat üyelerinin dahi sorumluluğudur. Onun için bu tebliğ işini daha iyileştirmek için yahut onu genişletmek için Meclis-i Şura, İngiltere Meclis-i Şurası'nda tartışıldı ve üzerine kararlar verildi. Ya dünyanın hangi ülkesi olursa olsun, herhangi ülkesinde üzerinde istişareler yapıldı ve halifeden onaylandıktan sonra amel için cemaate gönderildi. Onun üzerine amel yapmak ve yaptırmak için Meclis-i Şura'nın her üyesi ve her yüzeydeki görevlilerin şimdi tam olarak çaba sarf etmeleri gerekir. Yalnız şunu düşünmeyesiniz ki bir tebliğ ile alakalıdır. Onun için yalnız tebliğ sekreteri ondan sorumludur ki yapsın. Yahut başka herhangi bir şubeyle alakalı ise ilgili sekreter sorumludur. Şüphesiz onun üzerine amel yaptırmak için ilgili sekreterler sorumludurlar. Fakat özellikle tebliğ ve terbiye şubeleri öyle şubelerdir ki bunlarda cemaatin her üyesinin her yüzeydeki sorumluluğunun iştirak etmesi ve kendi örneğini göstermesi gereklidir. Şu anda ben tebliğ ile alakalı olarak söz söylemek istiyorum. Onun için bununla alakalı olarak ben her görevlinin dikkatini çekmek istiyorum. O tebliğ sekreterlerine bu teklif üzerine cemaatlerde amel yaptırmak için tam olarak yardımlaşsın. Kendileri onun bir parçası olarak cemaat üyeleri için bir örnek olsunlar. Hangi görevli olursa olsun şu yahut bu şekilde tebliğ işine katılabilir. Ve eğer görevliler iştirak oluyorlarsa cemaat üyelerinin önüne örnekler konuyor. Ve birçok Ahmedi olacak ki söylemeden ve özel dikkatleri çekilmeden kendiliğinden bu örnekleri görerek bu programı tamamlamak için İslamiyet'in gerçek mesajını insanlara ulaştırma çabasına ortak olacaklardır. Bazı sekreterlerinin önüne şubelerinde dahi fazla iş yapılmıyor. Onlar fazla zaman ayıramıyorlar. Yalnız niyet ve irade gereklidir. Kısacası nasyonal sekreter, ülke sekreterinin görevidir. Tebliğ sekreterinin hazırlanmış olan programı her cemaat üyesinin tebliğ sekreterine ulaştırılmalı ve sonra şunu dahi kesin yapın. Kesinleştirin ki cemaatin her üyesine cemaat üyeleriyle ilgili olarak bu programın bu parçası yönetsel olmayan yalnız üyelerle ilgili olan kısım onlara ulaşsın. Fakat en fazla şu ki demin okuduğum ayet-i kerime de Yüce Rabbimiz bize yol göstermiştir. Onu anlayınız. Ve ona göre her tebliğ sekreteri amel yapsın. Her görevli amel yapsın. Davet edenler özellikle amel etsinler. Dailerden ben daha fazla zikrettim onlardan çünkü onlar kendilerini ileri sürdüler kendileri ki biz diğer cemaat üyelerine nispeten daha fazla tebliğ için zamanımızı ayıracağız. Kendi zamanlarımızı eğer verirsek ve bilgimiz dahi olursa
eğer bunlara göre onların dikkatleri olmazsa Allah-u Teala'nın beyan ettiği şeylere, sözlere eğer onların bilgileri olursa da bunda bereket olamaz. Daha iyi neticeler çıkarılamaz ya çıkmaz. Kısacası Yüce Rabbimiz buna dikkatimizi çekmiştir. Bunda en fazla önce hikmet vardır ve mev'izetil hasana vardır. Yani iyi nasihat. Sonra buyurdu ki tartışmada öyle bir delil ileri sürün ki en güzel olsun. Bugünkü sözde ulemalar ve teröristler ve kuruluşlar kendi delilikleri ve hikmet ve akıl ve olmadan ve delilsiz sözlerle İslamiyet'in adını öyle kötüye çıkardılar. Gayrimüslim dünya zannediyor ki İslam hikmetten boş ve delillerden boş bir dindir. Ve akılsızların, ahmakların dinidir. El-İyazu billah. Ve yalnız terörist onun delilidir. Böyle bir durumda Yüce Allah'ın şu buyruğuna göre tebliğ yapmak ve tebliğ irtibatları kurmak her Ahmedi'nin en büyük görevidir. Onun için bu önemli. İlk olarak görevliler bunu tanımalıdırlar her yüzeyde. Geçen 1-2 senede bu teröristler ve bazı ulemaların amelleri İslamiyet'in adını o kadar kötüye çıkarmıştır ki ve bunun üzerine medya dahi bunu o kadar propaganda yapmıştır ki burada geçenlerde bir araştırma yapıldı. Bunun içinde İslamiyet'in terörist ve zalim din oluşu ve Müslümanların sevilmeyen insanlar olması konusunda soru soruldu. İnsanların çoğu aynı cevap verdiler. İslam çok terörist bir dindir. Ve Müslümanlar çirkin, sevilmeyen insanlardır. Biz istemiyoruz ki bizim ülkede Müslümanlar kalsınlar. Ve bunlar ülke için zararlıdırlar. Halbuki birkaç sene önce bir araştırma yapıldıydı. Onun neticeleri tam tersi idi. Ve o zaman insanların çoğu Müslümanların iyi olduğunu zannediyordu. Böyle bir durumda biz tahmin edebiliriz ki ne kadar çaba ile biz Allah-u Teala'nın beyan ettiği yol üzerinde tebliğ yapmalıyız. Yüce Rabbimiz ilk olarak Yüce Allah'ın beyan ettiği söz şudur, o da hikmetle tebliğdir. Hikmet nedir? Hikmetin geniş anlamı vardır. Ve beşareli tebliğ için gereklidir ki bu anlamları biz bilelim. Ki kendi tebliğimizde onları gözlerimizin önünde bulunduralım. Hikmetin bir anlamı bilgidir. Tebliğ yapmak için bilgi lazımdır. Bilgi olmalı. Bazı insanlar derler ki bahane buldular. Bizim elimizde bilgi yoktur, onun için tebliğ yapamıyoruz. Bu çağda bu bahane dahi bir işe yaramaz. Bilgisel olarak Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam bize öyle deliller ile bize silahlandırmıştır ve cemaat literatüründe bu bilgi o kadar ileri sürülmüştür ki az bir çaba dahi çok kez insana bilgi verir. Çok derecede. Sonra soru cevap meclislerinde audio ve video malzemeler mevcuttur. Sonra web odaları vardır, website. Birçok insanlara mesaj ulaştırılırsa ve yabancılar derler ki şu anda fazla tartışamıyoruz. Onlara küçük broşürler verilebilir ve website adresleri verilebilir. Onun için ilgi duyanlar birçok kimse vardır ki ilgileri vardır.
onların zamanları olmuyor hemen, fakat daha sonra bilgi alıyorlar, ediniyorlar. Birçok kimse bana anlattı, bilgi edindiler böylece. Kısacası daha önce bilginizi çoğaltın ki bilgisel konuşma yaptığınız kimseler ile öyle yolla konuşulsun ki onların kendi seviyelerine göre olsun. Sonra bilgimiz olmalı. Şu anda bizim literatürümüz ve web site'te nerede bu ilmi ve bu cevaplar mevcuttur. Değişik dinlerle alakalı olanlar ve Allah-u Teala'nın varlığını inkar edenler onların düşüncelerine göre onların delillerine göre deliller sürmeliyiz. Sonra hikmetin anlamı şudur: kesin söz, kuvvetli söz, öyle delil olsun ki kuvvetli olsun. O delili ispat etmek için başka deliller vermeye mecbur olmamalıyız. Sonra daha da ispat etmemeliyiz. Onun için uzun tartışmalara gireceğimize itirazı görerek kuvvetli bir şekilde, kuvvetli bir delil ile onları reddetmeye çalışmalıyız. Ve şu dahi tebliğ şubesinin görevidir ki kendi durumlarına göre öyle itirazları ve onların reddinin delillerini birleştirerek, bir yerde buluşturarak cemaatlerin eline versinler ki en fazla insanlar bilgisel olarak ve kuvvetli delillere sahip olsunlar ki itirazlara cevap verebilsinler. İtirazların kuvvetli delillere sahip olabilsinler. Sonra hikmetin bir anlamı adıldır. İtiraz etmemeliyiz başkasına, eğer tartışma varsa ki bize dahi aynı şekilde itiraz edebilsin. Yüce Allah'ın lütfuyla Ahmediye cemaatinde vaat edilen Mesih Aleyhisselam'ın terbiyesi ve literatüründen dolayı, halifelerin literatüründen, kitaplarından dolayı bu durum söz konusu olmuyor genellikle. Fakat biz diğer Müslümanlar ya diğer dinlere inananlar da biz bunu görüyoruz. Bizim aleyhimizde olan Müslümanlar Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a öyle itirazlar ederler ki diğer peygamberlere dahi yapılabilir. Büyük kimseler vardır ki kendi düşüncelerine göre kendilerini alim zannederler. Öyle itirazlar Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a ederler ki diğer peygamberlere dahi aynı şekilde itiraz edilebilirler. Onun için bu konuda dahi tebliğ şubesi bu itiraz ve cevapları birleştirmeli ve vermeli cemaat üyelerine. Ve bu Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın zamanından bu böyledir. İtirazlar edilir. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a ki diğerlere dahi aynı itirazlar yapılabilir. Onun kendi dinlerine dahi itiraz edilebilir. Ve o zamandan beri vaat edilen Mesih Aleyhisselam dahi bu itirazların cevaplarını onlara vermiştir cevaben. Döndürmüştür onların sayfelerinden ve kitap eserlerinden. Gayrimüslimlere yahut Müslümanlar dahi dedi ki sizin itiraz ettiğiniz itiraz değil, bu İslamiyet'e dahi itiraz yapılmıştır gayrimüslimler tarafından. Tebliğ şubesi söylediğim gibi birkaç itiraz küçük broşürler şeklinde tabi etmeli ve cemaat üyelerine vermeli. Eğer en fazla insanlara tebliğ işine sokmak istersek bu çaba, bu şube yapmalı. Para dahi sarf etmeli. Aynı şekilde hikmetin bir anlamı hilm ve kolaylıktır. Tebliğde hilm ve akıldan iş yapmalıyız. Öfke ile
söz söylemekle ötekinin üzerine olumsuz etkisi oluyor ve derler ki delil yoktur. Onun için bunlar öfkeli bir şekilde cevap veriyorlar. Öfkelenenlerine dahi söz kolay bir şekilde söz söylemeliyiz. İslamiyet'e itiraz edenlere sözde ulemaların öfkesileri ve şiddetleri fırsat vermiştir ki onlar itiraz etsinler. Yoksa eğer rahat bir şekilde söz söyleseydiler birçok itirazlar vardır ki kendiliğinden sona ermiş olurdu. Hikmetin bir anlamı nebüvvet vardır. Buna göre tartışmak için ve delil vermenin anlamı şudur ki biz Kur'an-ı Kerim Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e indi. Onun delillerini ve onun talimatlarına göre tebliğ yapmalıyız. İslamiyet'in itiraz edenlerin yahut itiraz eden kimselerden etkilenenlerin önüne ben gördüm. Kur'an-ı Kerim'in ayetlerinin ışığı altında söz söylenirse onlar üzerinde güzel etki oluyor. Sonra onun bir anlamı şudur: cehalette mani olmak. Öyle yolla söz söylemeliyiz ki ötekisi onu iyi bir şekilde anlasın ve onun cahilliği yok olsun. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dahi buyurmuştur: İnsanların akıllarına göre onlarla söz söyleyin. Sonra bunun bir anlamı şudur: Hakka göre ve ona uygun olarak söz söylemeliyiz. Daima doğru ve olaylara göre söz söylemeliyiz. Bu değil ki ötekini etkilemek için gerçeklerinden uzaklaşarak söz söyleyelim. Öyle sözler ki gerçeklere aykırı olsun, kötü etki yapar. Çünkü şu yahut bu zamanda asıl söz ortaya çıkar. Onun için daima doğru ve hakka uygun olan söz söylemeliyiz. Sonra hikmet duruma, zamana göre söz söylemek demektir aynı anda. Yani eğer düşünce şu olursa ki bir delil ile muhalif öfkelenecek ve tebliğ yerine kavga çıkacak, o zaman böyle bir delilden içtinap etmeliyiz. Şundan içtinap etmeliyiz ve böyle söz söylemeliyiz. Öyle delil ileri sürmeliyiz ki tam yerinde olsun ve ötekinin mizacına uygun olsun ve fasılayı çoğaltacağına daha da onu yaklaştırsın. Bazı kimseler belli bir söz söylerler. Bir mecliste öteki o sözü dinler ve güzel etki alır. Güzel bir şekilde etkilenir. Fakat o zaman söz söyleyerek sessiz kalacağı yerine ve belki bir fırsat olursa daha tekrar söz söyleyeceğim bunu düşünerek aynı mecliste tekrar o adamın peşine düşerler ve sık sık o sözleri tekrar ederler yahut bugün bunu mutlaka kabul et ve daha sonra kalk derler. Öteki de bundan inat eder ve yaklaşmış olan dahi uzaklaşır. Ve ilk sözün etkisi dahi yok olmuş olur. Zail olur. Onun için zamana göre ve mizac dahi tebliğ için gereklidir. Mizacı bilmek. Ve bu şunu ister bizden ki tebliğ de mustakil mizaç gereklidir. Aynı şekilde kişisel irtibatları çoğaltmak dahi gereklidir. Kişisel irtibatlarla mizacı tanıyabiliriz, ötekinin mizacını. Onun için kendi tebliğ işlerimizde bir teselsül yaratmalıyız. Şu değil ki yılda
yılda bir yahut iki defa aşere terbiyetin 10 gününü kutladık. Literatür yolları üzerinde dağıttık durarak ve dedik ki tebliğ hakkı verilmiş oldu. Bugünlerde burada azul olanlar, iltica edenler, birçok kimse, değişik yaşlı kimseler vardır. Bazı kimseler genç ve sağlıklıdırlar. Bazı kimseler büyük yaşlıdırlar. Onların kararları, duruşmaları karar verilmedikçe birçok insanın elinde zaman vardır ve onlar boş olurlar. Böyle bütün insanlara kendi sağlıklarına ve ömürlerine göre tebliğ için kendilerini ileri sürmelidirler. Literatür dağıtmak için az yahut fazla zaman ayırmalıyız. Dil bilmiyorlarsa literatür götürün, kasetler götürün. Eğer yollar üzerinde literatür dağıtmak isterseniz o zaman müstakil program olmalı dağıtmanın. Ve bu politik insanlar için, bu iş için kullanılabilir. Sevap dahi vardır, iyilik vardır ve tebliğ görevi dahi yapılacak ve bunun bereketiyle belki sizin iltica talepleriniz dahi kabul edilecek. Kısacası müstakil tebliğ için bu tebliğ şubeleri tarafından gitmeli ve literatür verilmeli ve ona göre amel edilmeli. Ve öyle bir yolla olmalı ki hikmetin kelimelerinde bu beyan edilmiştir. Bunda görevliler dahi ortak olmalı ve eski yaşayanlar dahi ortak olmalı. Yalnız şu değil ki politikacıları için ben söyledim, yalnız onlar işe girsinler. Özel dailere yalnız sözde özel dahi olmasınlar. Aksine fazla zaman ayırarak bu tebliğ sahasına gelmelidirler. Dünyanın durumu, dünyaya söylemek için açık olarak hepsine söylemeliyiz. Bu sizin bu zamanınız dünyaya battığınız için Allah-u Teala'nın öfkesinden dolayı olmuştur. Bir tek yol vardır ki Allah'a geri gelin ve asıl doğru dini araştırın. Muizzetil Hasana tebliğ emri vardır, buyruğu. Hikmet ile tebliğ anlamında dahi bu beyan edildi. Yani kibarlık, kalp üzerinde etki yapan şekilde tebliğ yapılsın. Kısacası Yüce Allah hikmet ve iyi nasihat ve kuvvetli delil ile tebliğ emri vermiştir. Ona göre amel etmek bizim görevimiz olmalı. Ve müstakil mizaçlı olarak, müstakil bir şekilde onu yapmaya devam etmek bizim görevimizdir. Bunun neticelerini Allah-u Teala buyurdu ki ben yaratacağım. Kim sapıklık içinde kalacak ve kim hidayete kavuşacak, bunlar Allah-u Teala'nın bilgisindedirler. Başka bir yerde şunu da beyan ettim. Siz zorla başkasına hidayet veremezsiniz. Evet, şüphesiz sizin göreviniz tebliğ yapmaktır, mesajı iletmektir. Hakkın mesajı dünyanın her insanına ulaştırmanız lazım. İslamiyet'in güzelliklerini ve güzel talimatını ötekilere açıklamanız lazım. Onu yapmaya devam edin. İnsan oğlu alimul gayb değildir. Gaybi bilmez. Zaman zayi edeceğine ben onun giderek bir mesaj ileteyim ki etki olsun. Bunu insan bilmez ki kim etkilenecek. Yüce Allah der ki size bu bilgi verilmemiştir. Kim etkilenecek ve kim etkilenmeyecek. Onun için Yüce Allah'ın bu buyruğuna göre biz
neticeler konusunda biz sorumlu değiliz. Niye bunun olumlu neticeler çıkmıyor? Niye %100 insanlar bizim mesajımızdan etkilenerek İslamiyet'i kabul eden olmuyorlar? Bizden eğer bir sorulursa yalnız şu kadar ki Allah-u Teala bize soracak. Biz mesajı ulaştırdık mı? Yahut neden tebliğ görevimizi biz yapmadık? Ve neden Allah-u Teala'nın buyruğuna, hidayetine amel ederek yapmadık onu? Kim hidayete kavuşacak? Kim hidayete kavuşmayacak? Bu Allah-u Teala'nın bilgisindedir. Fakat biz görevimizi eğer biz tamamlıyorsak o zaman dünya insanları en azından Allah-u Teala öldükten sonra diyemez ki biz İslamiyet'in mesajını almadık. Bizim ne suçumuz var eğer bu mesaj bize ulaşmadıysa? Bazı kimseler mesaj dinlerler, anlarlar fakat yine şanssızlıkla bir engel onların önüne çıkıyor ve kabul etmiyorlar. Yalnız 2 gün önce Avrupa'nın bir ülkesinin bir muballiği bana yazdı. Filan kimse sizinle görüştüler Almanya'da. Almanya celsasına dahi katıldılar. Tebliğ ve bütün ortam üzerinde onlar üzerinde etkisi oldu. Birçok defa biat etmeye karar verdi. Sonra bir engel ortaya çıkıyor. Şimdi bu Allah biliyor. Kabul edecek mi, etmeyecek mi? Fırsat bulacak mı? Ancak biz mutlaka görevimizi tamamladık. Ona İslamiyet'in güzel talimatı ile ona bilgi verdik. Sonra tebliğ konusunda bir söz şudur. Bazı kimseler soru sorarlar ki siz tebliğ yaparak kaç kişiyi Ahmedi yaptınız? Ve sonra şunu da derler ki Müslümanlar sizi Müslüman kabul etmezler sizin Müslüman olduğunuzu. Sonra ne zamana kadar bu İslamiyet'in zamanı olacak sizin tebliğ yaptığınız gibi için kaç zaman gerekli olacak? Sonra şunu dahi kabul ederler ki zahirde sizin sözler hikmet doludur, akıllıdır. Birçok kimse bana dahi sordular ve soruyorlar bir değişik yerlerde. Şimdi Almanya yolculuğunda dahi bir jurnalist, bir gazeteci sordu. Cevabımız daima şu oluyor. Bize tebliğ yapmanın emri verilmiştir. Mesaj iletmenin. Biz ondan geri dönmeliyiz ve geri dönme ve işimizi yapmaya devam edeceğiz. Kim hidayete kavuşacak, kim kavuşmayacak onu Allah bilir. Bize verilen görevi biz yapacağız. Fakat bununla birlikte şu dahi vardır Allah-u Teala'nın sözü. Allah-u Teala ve onun Resulü üstün çıkacaklar inşallah. Onun için biz şu ümit bekliyoruz ki inşallah bir gün insanların çoğu bizim olacak. Vaat edilen Mesih Aleyhisselam dahi bu ayeti izah ederek, demin okuduğum ayeti izah ederek bir yerlerde buyruklar beyan etmiştir, söylediler. Kendisi konusunda beyan ederek nasıl bazen İslamiyet'in muhalifleri kendi hislerini rencide etmeye çalıştılar. Fakat buna rağmen kendisi bu ayete amel ederek nasıl huzuru bozulmasın ve kavgaya mani olması için çalıştı. Bir yerde dedi ki Allah-u Teala biliyor. Biz asla hiçbir zaman cevap zamanında kolaylığı biz terk etmedik. Hiçbir zaman biz olmadı ki biz kolay bir dil kullanmayalım. Daima kolay kelimelerle biz işimizi yaptık. Bazen muhalifler tarafından çok sert ve fitne yaratıcı kelimeler oluyor. Biz zamana kadar maslahate göre sert davrandık.
arada bir. Çünkü muhalifler, ulema-i su, kötü ulemalar yahut yaramazlığı seven liderler, insanları dahi saptırırlar. Onlara cevaben biz tabii ki sert cevap verdik. Onların yazdığına göre onlar şekilde biz de yazı yazdık. Ki kavim böylece kendi vehşilercesine coşkusunu mani olsun. Cevap verdik ki aynı sert bir şekilde cevap verdik. Daha fazla coşku göstermeye gerek yok. Vahşilercesine durum göstermeye gerek yok ki fesat çıksın. Bu nefsani coşku ile değil ve bir kırgınlıkla değil, yalnız adil cadilhum billeti hiye ahsene göre amel ederek bir hikmeti ameli olarak biz onu uyguladık. Bazen sert davranma gerekiyor. O da bu ayetin kapsamının altında olur. Hikmete göre böyle bir söz söyledik ki doğru olsun, uygun olsun zamana göre ve o zaman onlarla muhalif öyle cevap vermek gerekli olsun. Onun için bazen sert davranıyoruz. Fakat genellikle kibar oluyoruz. Hikmeti ameli olarak sert davrandık. O da şu ki muhaliflerin çirkin kelimeleri sona erdi. Ve bizim Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem hakkında çok çirkin kelimeler kullandılar. Ki onunla belki barış bozulabilirdi. Biz o zaman hikmet dolu şekilde sert kelimeler kullandık. Böyle bir durum olursa orada Cadelhum billetihi ahsanın anlamı şu olacak ki biraz sert davranın. Aynı hikmete göre ötekinin kullandığı şekilde cevap verin. Onun için asıl gaye şudur ki, o da şu ki fitneye mani olalım. Fitne ve fesada mani olmak asıl gayedir. Ve mesajı doğru bir şekilde iletmek dahi gereklidir. Mesih Muhammed Aleyhisselam asla öyle bir yol benimsemedi ki muhaliflerin benimsediği yol. Onun yerine kendisi dedi ki hükümet ve yasaya bağlı kalmalıyız. Ve fesadı yayılmaktan mani olmak için delillerle söz söyledi ve yasaya bağlı kaldı. Fakat her nerede hamiyet gösterme gerekirse orada hamiyetini gösterdi. Başka bir yerde diyor ki ayet-i kerime cadilhum billeti hiye ahsan'ın anlamı şu değil ki biz o kadar kibar olalım ki mudahene edelim. Pohpoçuluk yapalım. Allah-u Teala Allah olduğunu iddia eden ve bizim Resulümüzü yalancı desin ve Hz. Musa'nın ismini yol kesici desin, hırsız desin. Öyle onunla konuşmak mücadele hasene midir? Hayır. Münafıkane, sinet ve imansızlığın bir şubesidir. Bunları daima dahi gözlerimizin önünde bulundurmalıyız. Pohpoçuluk yapmayalım. Yağ çekmeyelim ki tebliğ yapmalıyız. Ötekine söz söylemeliyiz. O dereceye kadar gidelim ki asla hamiyetimiz yok olsun. Belli bir derece kadar fesat çıkartmamalıyız. Fakat belli bir dereceye kadar onların kelimelerini onlara döndürmeliyiz. Ve cevap vermeliyiz. Her nerede haddinden daha fazla muhalifler itirazda aşırı giderlerse yahut onlar sözleri öyle olurlarsa ki haddinden çirkin kelimeler kullansınlar haddinden fazla, orada bazen fitne mani olmak için cevap vermek gerekir. Aynı şekilde şunu da beyan etti. Kibar söz söylemenin anlamı yalnız şu değil ki müdahale ederek o kadar korkalım, yağ çekelim ve doğru olmayan sözü tasdik edelim. Hayır, bu mana değil. Hikmet gereklidir. Her halükarda. Dil
kibar dil ve kibar lisan ve kibar hikmetin anlamı korkaklık değil. Yahut yaklaştırmak için yanlış sözü doğrulamak değildir. Mesela bugünlerde dünya maddiyatçı insanlar hürriyet adı altında öyle yasalar çıkarttılar ki şeriat ona asla izin vermez. Ve onların elinde birisi söz söylerse derler ki bu Ahmediler dahi kendilerini terörizmden uzaklaştıranlar diyorlar ve onun aleyhinde söz söylüyorlar. Diyorlar ki biz terörist değiliz. Fakat bazı muamelelerde bunlar dahi teröristdirler. Ve örnek şöyle ileri sürerler ki mesela kadınlarla tokalaşmak muamelesi vardır. Yahut hem cins meselesi vardır hem cinslik. Şimdi Almanya'da bazı kimseler bana soru sordular ve benim cevabım üzerine bazı kimseler olumsuz yorum yaptılar bizim aleyhimizde. Fakat insanların çoğu anladı. Gerçek nedir? Biz kavga etmemeliyiz. Gerek yok. Fakat yanlış olanı mutlaka yanlış demeliyiz. Geçen günlerde burada İngiltere'nin bir politik bir partisinin üyesi meşhur oldu ki politik lider olarak ortaya çıkacak ilan etti ki partinin lideri olmak için ortaya çıkamaz. Çünkü kendisi hem cinslik aleyhindedir. Öteki abortion aleyhindedir. Çocuk düşürme. Dedi ki bizim toplumda insanlar bunu söz kabul etmezler. Hem cinslik meselesine gelince Kur'an-ı Kerim ve Kitab-ı Mukaddes yani Bible kavimsel olarak Allah-u Teala'nın tarafından cezalandırılacağını her iki kitapta zikredilmiştir. Fakat çocuk düşürme bazı durumlarda caizdir fakat onun kendi düşüncesidir. Aynı şekilde başka bir bir lider, politika lideri birkaç ay önce kendi partinin liderliğinden istifa etti ki hem cinslik meselesi aleyhindeydi ve dedi ki ben kendi imanımı ve politika arasında ben ayrıldım. Onun için iyidir ki ben kendi imanımı korumak için parti liderliğinden ayrılayım. Onun için eğer bu insanlar, maddiyatçı insanlar ve onların dinleri dahi kendi asıl durumda değildir. Kendi maddi konularını din için feda edebiliyorlarsa ve yağ çekmiyorlarsa, korkaklık göstermiyorlarsa o zaman biz ki son ve ebedi şeriyete inanan kimseleriz, ne kadar kuvvetli imanımız olmalı ve maddi ilişkilerimizde ve tebliğ işlerimizde hikmetle ve kuvvetli delillerle bunları reddetmeliyiz. Maddi çıkarlarımız için değil bunlardan korkmamalıyız. Onlara yağ çekmemeliyiz ki onlarla irtibatımız sona erecek. Eğer hikmetle söz söylenirse asla irtibat sona ermez. Sonra Allah-u Teala buyurmuştur. Daha önce de zikri geçmiştir. Hidayete kavuşan kimselerdir. Allah diyor ki ben biliyorum. Onun için Allah-u Teala kime hidayet vermek isterse onun kalbini Allah-u Teala kendisi açacak. Görevliler özellikle buna dikkat etmelidirler. Ben genellikle gördüm bazen kimseler korkaklık gösterirler. Muhalefete aldırış etmemeliyiz. Muhalefet tebliğ yollarını açar. Vaat edilen Mesih Aleyhisselam bir yerde şöyle buyurmuştur. Ne kadar kuvvetli bir şekilde batıl hakka muhalefet ediyorsa aynı şekilde hakkın kuvveti daha da çoğalıyor. Dedi ki çiftçilerde dahi bir meşhurdur. Ne kadar sıcaklık olursa o derecede yağmur olur. Ne kadar Haziran'da, Mayıs ve Haziran'da sıcak olursa hava, yağmur Pakistan'da, Hindistan'da monsun havası olur. O zaman yağmur dahi fazla olur. Bu kudreti bir manzaradır. Ne kadar kuvvetli bir şekilde karşı çıkılırsa o şekilde parlar ve şüvvet şanını gösterir. Biz kendimiz denedik. Her nerede bizim hakkımızda fazla gürültü yapıldı.
orada bir cemaat hazırlanmıştır ve nerede bunu dinleyerek insanlar sessiz kalırlar, orada daha fazla ilerleme olmaz. Bu manzaraları bugün dahi biz görüyoruz. Geçen günlerde Almanya'da El Cezayir'den gelen, oradan çok meşhur gayri Ahmedi ile biz tartıştık, benimle görüştü. Dedi ki şu anda sizin cemaatiniz orada sıkıntılar içindedir. Doğrudur. Fakat cemaatin tanımı ve tebliği ülkenin hemen hemen bütün köşelerine bu muhalefetten dolayı yayılmıştır. Ve insanlar cemaati tanımaya başlamışlardır. Diyor ki belki bu kadar tanım yapılmıştır. Bu 10 ve 20 senede dahi siz bunu yapamazdınız. Bu muhalefetten dolayı oldu. Kısaca oradaki Ahmediler dahi yazarlar. Azıcık durum iyileşirse birçok bölge vardır ki orada insanlar hazırdırlar Ahmedi cemaatine girmek için. Onun için muhalefetler ve dünya maddiyatçı insanlardan korkmamalıyız. Fakat bununla birlikte hikmet gereklidir. Tebliğ için gereklidir ki insanın sözünde ve fiilinde uygunluk olsun. Söylediğimize göre amel edelim. Hikmet sözleri insanın ağzından çıkar ve ötekiler üzerinde etkisini gösterir. Ne zaman ki onun sözü ve ameli bir olsa, Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam buna dikkatimizi çekerek bir seferinde şöyle buyurmuştur. Birçok ulemalar ve mollalar adlandırılarak minberleri çıkarak kendilerini Naib-ül Resulü ve Varis-ül Enbiya diyerek vaaz ederler. Derler ki kibirlenmeyin, kötülüklerden uzak durun. Fakat onların kendi amelleri ve onların kötü işlerini kendileri yaparlar. Onların şöyle tahmin edin ki onların sözlerinin etkisi asla kalpler üzerinde olmuyor. Kalp etki olacak tebliğ yapanın ne zaman ki kendi sözünde ve amelinde eşit olacak. Dedi ki eğer bu gibi insanlar ameli güçleri olsaydı ve söylemekten önce kendileri yapsaydı Kur'an-ı Kerim'de lema takuluna tafalun söyleme ne gerek vardı? Bu ayet gösteriyor ki dünyada söyleyerek kendileri yapmayan insanlar vardı, şimdi de vardı, gelecekte de olacaktır. Benim sözümü iyi hatırlayınız. Eğer insanın sözü kalpten olmazsa ve ameli güç olmazsa onun etkisi olmuyor. Bundan bizim bir Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin doğruluğu ispat ediliyor. Çünkü başarı ve etki fil kulub kalpler üzerinde kendisine nasip oldu. Onun insanın tarihinde onun bir benzeri yoktur ve bu sebepten oldu ki kendi sözünde ve amelinde tam uygunluk vardı. Sonra dedi ki unutmayınız, bize dahi nasihat etti. Yalnız kelimeler ve iyi lisan kullanmak yeterli değil amel olmadıkça. Ve Allah Teala'nın yanında bu sözlerin asla bir etkisi yoktur. Allah Teala buyurmuştur ki kabura maktan indallahi an takulu ma la tafalun. Sonra diyor ki mümin iki renkli olmamalı. Bu kibarlık, bu korkaklık ve nifak ondan uzak olsun. Sözünüzü ve amelinizi eşit tutun. Eshablar nasıl onu gösterdilerse siz de onların ayak izleri üzerinde yürüyerek kendi doğruluğunuzu ve doğruluğunuzun örneğini ileri sürün. Sonra bir yerde nasihat ederek diyor ki İslamiyet'in koruması ve doğruluğu ispat etmek için ilk olarak o yöndür ki siz gerçek Müslümanların örneği olarak gösterin ve ikinci yön şudur ki bunun iyiliğini ve kemalatlarını dünyaya yayın. Önce örnek olun, sonra İslamiyet'in tebliğini yapın. Onun kemalatlarını ilerletin. Tebliğ için dahi kendi durumlarımızda önce değişiklikler yaratmalıyız. Bir gerçek Müslümanın örneğini bir insan olursa o zaman mümkün değil ki insanlar dikkat etmesinler.
örnek görerek insanlar dikkat ederler. Ve böylece tam tebliğden önce tebliğin yolları açılmaya başlar. Allah-u Teala onu bize ona göre amel etmemizi bize nasip eylesin. Amin. Elhamdülillah nahmaduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.